Ko hoku hingoa ko Paul Sinaua mei Salt Lake City, Utah. Pea ʻoku ou fie talitali atu kimoutolu he efiafi ni ki heʻetau polokalama ko ia ʻi he ʻaho ni. ʻOku konga ua ʻetau polokalama ko ia ʻi he ʻaho ni. Te u tomuʻa fakahoko atu ʻa e vahe 98 ki he vahe 101 ʻi he efiafi ni. Pea ʻosi ko ia te u toki fakahoko atu ʻapongipongi ʻa e laukonga ko ia ʻo e uike ni, ʻa ia ko e vahe 102 ki he 105, kapau tonu ʻeku manatu. ʻA ia ʻe anga pehē leva ʻetau polokalama ko ia ʻi he uike ni. Naʻe ʻikai ke ma faingamālie ke fakahoko atu e vahe 98 mo e 101 ʻi he uike kuo ʻosi. Ka ʻoku ou tui ʻoku ʻaonga ke tau lave ki ai koeʻuhi ko ʻetau teuteu atu ki he vahe 102 ki he 105. ʻOfa pē ʻoku faingamālie e ngaahi meʻa kotoa pē ʻi homou ngaahi fāmili. Lava pē ke hanga he ʻOtua ʻo tāpuekina kimoutolu ʻaki e ngaahi koloa feʻunga, koeʻuhi ko e ngaahi fatongia ki he fāmili, siasi pea mo e fonua. Te u kole ki he Laumālie ke ne hanga ʻo tāpuekina au, koeʻuhi ko ha meʻa te tau fetalanoaʻaki ai he efiafi ni, ke lava ke maʻu ai e laumālie totonu ke fakahoko atu ia, ʻo fakatatau pea mo e tuʻutuʻuni hotau kau taki ʻi he ngaahi laukonga fakauike ko ia ʻoku totonu ke tau femoʻuekina ai ʻi he ʻaho takitaha. ʻI he ʻaho ni ʻoku tau talanoa ki he vahe 98 ki he vahe hono 101. Pea hangē ko ia ʻoku mou laveʻi foki, ʻoku ʻomai pē ʻe he lēsoni ia ha talateu ʻo fekauʻaki pea mo e ngaahi vahe ko eni. Pea te tau tomuʻa sio ki he talateu, pea tau sio ko e hā e fakalahi te tau fai ki ai, pea tau toki hanga leva ʻo vakaiʻi ʻa e ngaahi tefitoʻi fakakaukau pe ngaahi tefitoʻi moʻoni ko ē ʻoku fokotuʻu mai ʻe he lēsoni ko ia ʻi he vahe 98 ki he 101. Ko e tefito foki ʻo e vahe ko eni ʻoku pehē, ke mou fakalongo pea ʻiloʻi ko e ʻOtua au. ʻI he taimi ko ē te tau talanoa ai ki he ngaahi meʻa naʻe hoko tautautefito ki he vahe 98 pea mo e vahe 101, ngalingali ʻe mahuʻingamālie ai ʻa e kupuʻi lea ko eni naʻe fai ʻe he ʻOtua kia Siosefa Sāmita mo e kāingalotu, ke mou tuʻu fakalongo pē. Ko e fakatonga ia ʻoku ʻomai ko ē ʻe heʻetau lēsoni ʻi he ʻaho ni. Ka ko e ʻuhinga foki ʻa e foʻi lea ko ē ko e fakalongo ia, hanga he kau tangata ʻo fakatongaʻi mei he foʻi lea fakapilitānia ko ia ko e still. ʻI he lea fakapilitānia ʻoku pehē ai, "Be still and know that I am God." Ko e fakapilitānia ia. Pea kapau te tau hanga ʻo ʻai e fakalongo ki he foʻi lea ko ē ko e still, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ia pehē ke tau tuʻu pē, pe te tau taʻutu pē, pe te tau nofo fakalongolongo pē, ʻo ʻikai ke tau fakahā ki he ʻOtua ʻa e ngaahi meʻa ʻoku tau fehangahangai mo ia. Hangē kiate au ko e fakatonga lelei, pe ko e ʻuhinga lelei e foʻi lea ia ko eni. Koeʻuhi ko e ngaahi meʻa naʻe hoko ʻi he vahe 98 mo e vahe 101, taimi naʻe hohaʻasia ai ʻa e loto mo e fakakaukau mo e ʻatamai mo e laumālie ʻo e kāingalotu, koeʻuhi ko e ngaahi fakatanga ko ia naʻe hoko kia nautolu. Koeʻuhi ko hono tutu ko ia honau ngaahi ʻapi, ko hono tutu ʻenau ngaahi ngoue, ko hono tā kinautolu pea tautea, pea fakamamahiʻi honau ngaahi mali mo ʻenau fānau ʻe he kakai ko ia ʻi he fonua ko eni ko Mīsuli. Naʻe makatuʻunga ai ʻa e foʻi lea ko eni ʻi heʻenau fekuki ko ia mo ʻenau faingataʻaʻia mo ʻenau ui tokoni ki he ʻOtua. Ko e lea naʻa ne fai, "Be still." ʻIkai ke ʻuhinga ia ke taʻofi ke ʻoua te mou ui mai kiate au. Talamai ke mou nonga pē. Mou fiemālie pē, neongo ʻe hoko e ngaahi meʻa ko eni kiate kimoutolu, ke mou ʻiloʻi ko au ko e ʻOtua. ʻOku ou ʻafioʻi e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku hoko ki heʻeku fānau. ʻA ia kapau te u hanga ʻo fakatokangaʻi e foʻi lea ko eni ʻo fakatatau ki he meʻa naʻe hoko he vahe te tau ako ki ai. Hangē te u meimei lelei ange ke tau pehē, ke mou nonga pē mo fiemālie, he ko au ko e ʻOtua. Pehē tokua ʻe he lau ko ia ʻa e talateu ʻi he vahe 8 ki he vahe 11. Naʻe hoko moʻoni ʻa Tauʻatāina Mīsuli ko e fonua ʻo e talaʻofa ki he kāingalotu ʻi he taʻu 1830 tupu. Foʻi lea ko e tauʻatāina ʻoku fakatokangaʻi ki ai e hingoa ko ia ko e Independence. Ko e hingoa foki e kolo ia ko ē ʻi Mīsuli, ko Independence. Kapau te ke haʻu koe ki Mīsuli, pea ke fakasio pe ʻoku tuʻu ʻi fē ʻa Tauʻatāina, te ke fiu koe hono kumi pe ʻoku ʻikai te ke ʻilo pe ʻoku tuʻu ʻi fē ia. Ka ko e kolo ko Independence, Mīsuli. Tuʻu ʻa Independence ʻi he county ko ia ʻoku ui ko Jackson. Ko Jackson County, pea tuʻu ia ʻi he state ko ia ʻo Mīsuli. Hangē ko ia ʻoku mou meaʻi, naʻe fifili foki pea fakaʻānaua pea fakaʻamu e kau kāingalotu ke nau ʻiloʻi pe ʻe langa ʻo ka Saione ʻi fē ia. ʻI he taimi ko ē naʻe fakapapauʻi ai ʻi he fakahā naʻe fai ʻe he ʻOtua kia Siosefa Sāmita, ko e feituʻu eni ʻe langa ai ʻa Saione. Naʻe kamata leva ke ʻalu e kāingalotu ia ki ai. Ko e tuʻutuʻuni naʻe fai ʻe he palōfita, ko e kāingalotu naʻe tomuʻa ʻalu ko ia kiate kinautolu ki Jackson County, Missouri. Ko e kāingalotu ia naʻa nau haʻu ko ia mei New York ke nau ō mai ʻo nofo ʻi Ketilani, pea ʻikai foki ke lava ke nau nofo nautolu ia ai, koeʻuhi naʻe ʻikai ke loto e tangata ia ko eni, e faama ko eni, ʻa Isaac Morley, ke nau nofo ai. Ko ia naʻe fekauʻi ia ke nau hoko ai pē ʻenau fononga ki Missouri. ʻI he taʻu 1831, naʻe fekauʻi ia ʻe he ʻOtua ʻa Siosefa Sāmita mo e kau taki ke nau ʻalu ki Missouri ke fakatapuʻi ʻa Independence, ke hoko ia ko e uho mo e ʻelito ia ʻo e kolo. Pea hangē ko ē naʻa tau talanoa ki ai kimuʻa atu, pea ʻoange leva ki ai ʻa e palani ko ia ki hono langa ʻo e kolo ko eni. ʻA ia ʻe tuʻu e temipale ʻi loto mali, pea toki langa takai leva, ʻalu atu leva e kolo mavahe atu mei he temipale ki tuʻa, ke hoko e temipale ko e fokasiʻanga ia ke fakamamaʻu ki ai ʻa e sio ʻa e kakai ko ia ʻo e kolo, he ʻoku tuʻu ia ʻi he uhouhonga ko ia ʻo e kolo ko eni, ʻa ia ko Independence ʻi Jackson County ʻi Missouri. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu, pehē ai: Ko e kolo ʻo e ʻOtua ʻi he māmani, ʻa Independence, Missouri. Pea naʻe hoko e tānaki fakataha ki ai ʻa e kāingalotu ko ha talamuʻaki fakafiefia ki he hāʻele ʻangaua mai. ʻI heʻenau lau ko ia ʻi he ngaahi kikite ʻi he Tohi Tapu mo e Tohi ʻa Molomona, ʻo ʻiloʻi ʻa e Saione ko eni ʻoku fai ki ai ʻetau talanoa, naʻe makatuʻunga ai e fiefia ko ē ke nau hoko ko e konga, pe kau ʻi hono langa ko ia ʻo e Saione foʻou ko eni. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu, pehē ai: Ka naʻe kehe ʻa e fakakaukau ʻa honau kaungāʻapi ʻi he feituʻu ni. Mei he taʻu 1831 ki he taʻu 1833, naʻe feʻunga tokua e tokolahi e kāingalotu kuo nofo ʻi Independence, Missouri, ʻi Jackson County, mo e toko 1200, pea toe fakautuutu ke tupulaki ange ke toe lahi ange. Pea taimi naʻe haʻu ai e kāingalotu ko eni, naʻe fakatokangaʻi ʻe he kāinga totonu ʻo e fonua, ʻe he kau Missouri, ʻa ia naʻa nau tomuʻa nofo heni, ʻoku kehe ʻa e tui fakalotu ia ʻa e kāinga ko eni. ʻOku kehe ʻenau tui fakapolitikale ia ʻanautolu. Pea ʻoku ʻi ai leva mo ʻenau tōʻonga moʻui, pe ko honau ʻulungaanga fakakāingalotu, pe te tau ui ko e ʻulungaanga fakafonua, ʻoku kehe ia pea meiate kinautolu. Ko e meʻa leva naʻe kamata ke ongoʻi ʻe he kakai ko eni, kapau ʻe lahi pehē fau ʻenau hiki mai ko ia ki Mīsuli, mo ʻenau faikehekehe ko ē he ngaahi ʻēlia naʻa ku talanoa ko ē ki ai, ʻe ngalingali ʻe ʻi ai e taimi ʻe hanga ʻe he kāingalotu ko eni ʻo puleʻi ʻa e feituʻu ko eni ʻoku nau nofo ai. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu ʻo pehē: Naʻe ʻikai ke nau saiʻia ʻi he fakakaukau ko ia naʻe foaki ʻe he ʻOtua ʻa e fonua ki he kāingalotu, pea naʻe ʻikai ke nau fiemālie. Pea naʻe ʻikai ke nau fiemālie he ngaahi nunuʻa fakapolitikale, pe ko e tui fakapolitikale, fakaʻekonōmika mo fakasōsiale, ʻo e hiki vave mai e fuʻu kakai foʻou tokolahi pehē ki honau feituʻu. Nau fanongo foki e ʻuhinga ʻenau hiki mai tokua naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo foaki ange ʻa Jackson County, ʻa ia ʻoku tuʻu ai ʻa Independence. Naʻe tuhuʻi pau ʻe he ʻOtua e feituʻu ko eni ki haʻa e kāingalotu ʻo nofo ai. Fakataha mo e ngaahi meʻa ko ē naʻa ku lave ki ai ʻanenai, naʻe ʻikai ke tō lelei ia ki he kāinga ko eni. Kapau te tau sio ki Tonga, tau sio ki he taimi ko ē naʻe haʻu ai e kau Siaina ki Tonga. Kamata ʻenau haʻu naʻe tokosiʻi ʻaupito. Pea lava leva ke ʻohovale pē kuo ava e matapā ia ʻo nau ʻaukolo mai nautolu ki Tonga. Ko e hā e meʻa ʻoku hoko ki he anga ko ia e nofo ko ia ʻi Tonga he taimi ni? ʻOku ʻalu eni ia ke meimei hanga ʻe he kau Siaina ia ʻo maʻu ʻa e fonua ʻi he meʻa fakapisinisi ʻoku nau sai ange pē nautolu. ʻI he meʻa fakapaʻanga ʻoku nau lelei ʻaupito nautolu ai. He anga e nofoʻanga, meʻalele ʻoku nau ngāue, mo e ngaahi meʻa kehekehe ko ia ʻo e moʻui. Ka hili ko ia, ʻikai ke nau fakamoleki ʻe nautolu ha sini fēfē ʻi he fonua ke lelei ki he kāinga, pea mo e fonua foki mo e ʻekonōmika ko ia ʻa Tonga. Meimei pehē e talanoa ko eni ʻoku tau fai ʻi he taimi ko eni ʻi hotau 18 33. Hoko atu e talanoa ko ia ʻa e talateu, pehē ai: Naʻe ʻikai fuoloa kuo iku e taʻefiemālie ki he fakatanga mo e fetāʻaki. ʻI he taʻu 1833, naʻe fakaʻauha ai ʻe he ʻŌfisi Paaki ʻo e Siasi, pea naʻe fakamālohiʻi ʻa e kāingalotu mei honau ngaahi ʻapi. ʻE aʻu ki ha tuʻunga kuo loto leva e kakai ʻo e fonua, e kakai ʻi fonua. Naʻa nau fakataha tokua, tatau pē mo e sio he taimi ni ko e City Council meeting. Pea nau fakataha pea nau loto taha ke fekau ki he makau Māmonga ke nau hiki pea mei Mīsuli. Pea ʻomai leva e foʻi tuʻutuʻuni ke nau hiki. Naʻe fai leva e kole ko ia ʻa e kau taki ʻo e Siasi ʻi he taimi ko eni. Naʻa nau kole ange ki he kāinga ko eni Mīsuli, fēfē ke tuku mai ha kiʻi faingamālie ke nau teuteu ke nau hiki. ʻE ʻalu e konga ʻuluaki Sānuali 1834, pea ʻi ʻEpeleli 1834 kuo ʻosi kotoa e kāingalotu he fetukutuku. Lolotonga ko eni ia, kuo hanga leva ʻe he tangata ko ia ko William W. Phelps, ʻa ia ko e tama eni ko ē naʻa ne tokangaʻi ʻa e fale paaki ko ia ʻa e Siasi. Pea naʻe ʻi ai leva ʻene nusipepa naʻa ne hanga ʻo pulusi ʻi Mīsuli. Hanga leva ʻe he matāpule ko eni ʻo ne leleʻi ai e foʻi fakakaukau mo e foʻi ʻālikō pe ko e foʻi talanoa ai ʻo pehē, ʻoku totonu ke fakatauʻatāinaʻi ʻa e kau ʻuliʻuli ko ia ʻoku nau nofo hopoate mo ngāue pōpula ki he kau papālangi. ʻI he taimi ko eni he hisitōlia ko ē ʻa ʻAmelika ni, naʻe kau ʻa Mīsuli he feituʻu naʻa nau hanga ʻo ʻomai e kau ʻuliʻuli ʻe he kau tama ko eni ʻoku nau maʻu ko eni e ngaahi faama lalahi ko ia he fonua ko eni. Kau papālangi ko eni. Nau ʻomai leva e kau ʻuliʻuli ʻo nau ngāue pōpula kia kinautolu. E ngaahi meʻa kotoa ko ē, ngaahi ngāue faama, naʻe ʻomai ki ai e kakai ko eni. Pea taimi naʻe paaki ai ko ia ʻe William W. Phelps ʻa e foʻi ʻātikolo ko eni, pe ko e foʻi fakamatala ko eni ʻi he nusipepa, naʻe hanga leva ʻe he kāinga ko eni ʻo tutu ʻa e fale paaki. Ko e ʻuhinga naʻe ʻikai ke nau fiemālie ki he meʻa naʻe talanoaʻi ko ia ʻe William W. Phelps ʻi heʻene foʻi article ko eni, pe ko ʻene fakamatala ko eni. Ko e ʻuhinga ia e foʻi talanoa ko ē ki heʻenau tutu ko ia ʻa e fale paaki. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu pehē ai. Pea naʻe fakamālohiʻi ʻa e kāingalotu mei honau ngaahi ʻapi. Naʻe ʻi Ketilani ʻa Siosefa Sāmita he maile ʻe 800 tupu mei hono mamaʻo. Pea naʻe lau uike, pea ne toki fanongo ʻi he ongoongo ni. Talanoa ia ki he tuʻu fakasiokālafi ko ia ʻa Mīsuli mei ʻOhaiō. Ko hono mamaʻo mei maile ʻe 900. ʻIkai foki ke ʻi ai ha telefoni, ʻikai ke ʻi ai ha email, ʻikai ke ʻi ai ha Facebook, ʻikai ke ʻi ai ha ngaahi meʻa fakaʻilekitulōnika ʻoku tau anga maheni mo ia ʻi he ʻaho ni. Ko e meili pē. Pea ko hono ʻalu ko ē e meili mei Mīsuli ko ē ki ʻOhaiō, meimei uike ʻe ua, pe toe lahi ange. Lolotonga nofo e palōfita ia mo e toenga kāingalotu ʻi Ketilani, ʻikai ke nau ʻilo ʻe nautolu e meʻa ko ē ʻoku hoko ʻi Mīsuli. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu, pehē ai. Ka naʻe ʻafioʻi ʻe he ʻEiki ʻa e meʻa naʻe hoko. Pea naʻa ne fakahā ki heʻene palōfita ha ngaahi tefitoʻi moʻoni ʻo e nonga mo e fakalotolahi ke fakafiemālieʻi ai e kāingalotu. Neongo teʻeki ke hanga ʻe Siosefa Sāmita ʻo ʻiloʻi e meʻa naʻe hoko, ʻosi ʻafioʻi ia ʻe he ʻOtua. Taimi ko ē naʻe hoko ai e meʻa ko eni ki he kāingalotu ʻi Mīsuli, naʻe haʻu leva ʻa ʻŌliva Kautele. Hola mai ʻa ʻŌliva Kautele mei Mīsuli ke ʻomai ʻa e fanongonongo mo e ongoongo mo e meʻa ʻoku hoko kia Siosefa Sāmita. Toki aʻu mai ʻa ʻŌliva Kautele ia ki Ketilani ʻi he ʻaho 9 ʻo ʻAokosi 1833. Kuo maʻu ʻe Siosefa Sāmita e fakahā ko ē ʻoku ʻiloa ko e vahe 98 ʻi he ʻaho 6 ʻo ʻAokosi 1833. Toki tau mai e tama ko ē ʻaho 9, ʻaho ia ʻe tolu kimuʻa, hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakahā ange ki ai e vahe 98, ʻa ia te tau talanoa ki ai ʻi he ʻaho ni. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. Ko ha ngaahi tefitoʻi moʻoni te ne tokoniʻi foki kitautolu ʻi heʻetau fehangahangai mo e faingataʻa mo e fakatanga. ʻA ia ʻoku tau ʻilo leva mei he kiʻi fakamatala ko eni, ko e vahe 98, ko e fakahinohino ia ʻa e ʻOtua ki he kāingalotu ko ē he taʻu 1833, ʻa e meʻa ʻoku totonu ke nau fai, ʻa e tōʻonga moʻui, pea mo e faʻahinga meʻa ko ē ʻoku totonu ke nau hanga ʻo fakahoko ki he kakai ko ia ʻoku nau hanga ʻo fakatangaʻi, fakamamahiʻi, tauteaʻi ʻaki ʻenautolu, pe kaihaʻasi ʻenau koloa, pe tutu honau ngaahi ʻapi, mo ʻenau ngaahi maʻuʻanga moʻui, ʻa e ngaahi ngoueʻanga. Ko e ngaahi meʻa kotoa ko ia, hanga ʻe he vahe 98 ʻo talaange kia Siosefa Sāmita ʻa e ʻulungaanga totonu ʻoku totonu ko ia ke tau fakafetaulakiʻi ʻaki ʻa e meʻa ko ia ʻoku hoko ʻi he 1833. Pea neongo naʻe ʻoange eni ki he kāinga he taʻu 1833, ka ko e ngaahi tefitoʻi moʻoni tatau pē te tau kei lava fakaʻaongaʻi ia ʻi he ʻaho ni, ʻi heʻetau moʻui fakaʻaho, mo e ngaahi faingataʻaʻia ko ia ʻoku tau fepaki fakaʻaho pea mo ia. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. ʻI he taimi ʻoku ʻikai fakahoko ai ʻetau ngaahi holi māʻoniʻoni, pea ko e taimi ʻoku tau fiemaʻu ai ha fakamanatu, ʻe faifai pē ʻo iku ʻetau ngaahi faingataʻaʻia fakaʻaho ke fengāueʻaki fakataha ki heʻetau lelei. Ko e taha ia e ngaahi fakakaukau māʻolunga naʻe ʻomai ʻi he vahe 98. Kapau te tau kātekina, pea ikunaʻi, pea faʻa kātaki ʻi he ngaahi faingataʻa ʻoku tau fepaki mo ia, ʻi he ngaahi ʻēlia kehekehe ʻo e moʻui, ʻE lava ke fengāueʻaki e ngaahi meʻa ni ke fakahaohaoaʻi ai koe pea mo au. Ke fakamālohia ai ʻeta tui, ʻa koe pea mo au. Ke fakamālohiʻi pea hiki hake ai ʻeta fakamoʻoni. Ngaohi taua ke ta toe falala ki he ʻOtua pea tukulolo kakato kiate ia. ʻA ia ko e fakatātā eni ʻoku ʻomai ki he meʻa ko ē naʻe hoko ʻi Independence, Missouri ko ia, ʻi he taimi ʻoku tau talanoa ai, ko e kiʻi fakamatala naʻe fai ko ē William W. Phelps, ʻo fekauʻaki ko ia ke tukuange ke tauʻatāina ʻa e kau ʻuliʻuli. Ko e fakakaukau pe ko e tefitoʻi moʻoni fika ʻuluaki eni ʻoku ʻomai kiate kitautolu ʻi he ʻaho ni ʻoku pehē, ʻe lava ke fengāueʻaki fakataha hotau ngaahi faingataʻaʻia ki heʻeku lelei fakafoʻituitui. Ko e foʻi fakakaukau pe ko e foʻi tokāteline ko eni ʻoku kiʻi foʻou pea ongo ngali kehe ki heʻeta fanongo mo ʻeta fakakaukau. ʻE anga fēfē ʻa e lava ke hoko ʻeku ngaahi faingataʻaʻia, ʻa hoku mamahi, ko ha meʻa ia te ne hanga ʻe ia ʻo ngaohi au ke u toe lelei ange? ʻI he taimi ko ē naʻe ʻomai ai ʻe he ʻOtua e faingamālie ko ē ke tau haʻu ki he moʻui ko eni, ke tau haʻu ki he matelie ko eni, naʻa tau hanga pē ʻe tautolu ʻo ʻiloʻi ʻi he ʻuluaki tuʻunga ʻa e faingataʻa ko ē te tau fepaki mo ia ʻi he moʻui ko eni. Naʻe ʻikai ke puli ia ʻia kitautolu. Ka naʻa tau vēkeveke ke tau haʻu ʻi heʻetau fanongo ko ia ki he fokotuʻutuʻu mo e palani ko ia ʻa e ʻOtua kia koe pea mo au. Pea naʻe hanga ʻe he taumuʻa fisifisimuʻa ko ia ʻa e ʻOtua ʻo ngaohi e ngaahi faingataʻa te ta fetaulaki mo ia ʻi he moʻui ko eni, ʻo hangē pē ia ʻoku ʻikai ke fuʻu hā lahi, hangē pē ha kiʻi meʻa siʻisiʻi pē ia, ʻo fakatatau ki he lelei te tau maʻu kapau te tau haʻu ki he moʻui ko eni. Pea tau haʻu ko ē ki he moʻui ko eni, kamata leva ke tau fetaulaki mo e ngaahi faingataʻaʻia, mo e ngaahi mamahi, ko e mahamahaki, ko e nounou fakapaʻanga, ko e mole atu e meʻalele pe ko e mole ʻapi, ʻikai ke toe ha faʻahinga meʻa heʻetau fetaulaki mo ia. Pea toki pehē leva e fakamatala ko ia ʻetau lēsoni ʻi he vahe 8, vahe 141. Ko e ngaahi faingataʻa ʻoku tau fetaulaki mo ia ʻi he moʻui ko eni, ʻoku makatuʻunga ia he foʻi meʻa lalahi ʻe tolu ʻa ia te tau talanoa ki ai ʻi he ʻaho ni. Ko e meʻa ʻe tolu ko eni, ko e meʻa ia ʻoku makatuʻunga mei ai ʻetau faingataʻaʻia ʻi heʻetau fononga ko ia ʻi he moʻui matelie ko eni. Ko hono ʻuluaki, ko e ngaahi fili pē ia ʻa koe pea mo au. Ko ʻeta personal choices. Ko e meʻa pē naʻa ke fili pē koe ki ai. Pehē foki he kāingalotu ko ē Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, naʻa nau hanga ʻo tala pehē, naʻe ʻomai ʻe he ʻOtua ʻa e tauʻatāina ke fili, ko e meʻaʻofa ia kia koe pea mo au. Ka ʻoku ʻi ai e tokolahi he kāingalotu ʻoku ʻikai ke mahino lelei kia nautolu ia ʻa e ʻuhinga ʻo e meʻaʻofa ko eni, mo e founga totonu ko ē hono fakaʻaongaʻi ʻo e meʻaʻofa ko eni, ʻa e tauʻatāina ke fili. Tau ako ʻi he siasi ko eni ʻe pehē, hanga he ʻOtua ʻo tāpuekina e tangata kotoa pē mo e fefine kotoa pē ʻoku haʻu ki he māmani ko eni, ʻo tatau ai pē pe ko e hā e kautaha lotu ʻoku ke kau ki ai, ʻaki ʻa e meʻa ʻoku ui ko e maama ʻo Kalaisi, pe ko e konisēnisi. Koeʻuhi ke tau hanga ʻe tautolu ʻo fakafaikehekeheʻi pea ʻiloʻi ʻa e lelei pea mei he kovi. Ā? Pea fengāueʻaki leva e maama ʻo Kalaisi mo e tauʻatāina ko eni ke fili ʻa e meʻaʻofa ko ena mai he ʻOtua, ke ʻoatu kia koe e faingamālie ke ke fehangahangai mo e ngaahi meʻa ʻoku ke fehangahangai mo ia, pea ke fai ho lelei taha mo ʻeku lelei taha, ʻi hono siofia ko e hā e ngaahi meʻa te u lava, Ko e hā ʻeku ngaahi option? Ko e hā e ngaahi meʻa te u fili mei ai? Pea u sio leva ki hono ngaahi lelei, mo hono ngaahi kovi ko ia ʻo e fili takitaha te u fai. Pea ko e taimi ko ē te u fakapapauʻi ai ʻa e meʻa ko ia te u fai, pe ʻoku sai, pe ʻoku kovi, ko e toki taimi ia ʻoku ke fakaʻaongaʻi totonu ai ʻa e meʻaʻofa ko ia ko e tauʻatāina ke fili. ʻOku ʻikai ke hanga ʻe ha taha ia ʻo fakakounaʻi koe, pe fakamālohiʻi koe, pe fakamanamanaʻi koe mo fakailifiaʻi koe ke ke fai tokua ē. ʻIkai. ʻOsi tala mai pē meʻa ko ia ke tau fai, pea tau hanga ʻe tautolu ʻo vakaiʻi e ngaahi lelei ʻo e talangofua, pea mo e talangataʻa. Ko e taimi ko ē te tau fili, pe ko e hā e meʻa te tau fai, ʻoku totonu leva ke ʻoua te tau toe hanu, pe toe lau, ko hono ʻuhinga, ko e fili pē ia ʻa tautolu. Kapau te mou mamata ki he fakatātā ko ena kuo ʻoatu. Ko e tama ʻoku fakaʻuli, fai ʻene kiʻi lomilomi telefoni ʻana lolotonga ʻene fakaʻuli. ʻA ia ko e tama ko eni, ʻoku fili e tama ia ko eni, ke lolotonga ʻene fakaʻuli, kuo ne toe ngaohi ʻene telefoni he taimi tatau. Ko e hā e meʻa leva ʻe hoko ʻi heʻene foʻi fili ko eni? ʻI ai e ngaahi meʻa ʻe hoko ai. ʻUluaki, ko haʻane tau he meʻalele ko ē ʻi muʻa ʻi ai. Ko hono ua, ko haʻane sīfā ki he tafaʻaki ʻo tau ha taha ʻoku luelue he hala, pe ko ʻene tau ha meʻalele ʻoku pākingi he hala, pe ko ha fuʻu pou hila. Hanga heʻene fili ko ia ʻo ʻomai e ngaahi faingataʻa ko ena ʻoku fakamatala ki ai ke hoko kiate ia. Te u ʻasi atu e fakatātā ko ē ʻi heʻetau talanoa ki ai. Pehē heʻetau fakamatala ko ē ʻetau lēsoni ʻo pehē, ʻoku ʻi ai leva e ngaahi faingataʻaʻia ʻoku tau fepaki mo ia ko e fili ha niʻihi kehe. Hangē ko e tama fakaʻuli ko eni. Lolotonga pē ʻene lele hala, ʻikai ke tokanga ia ki heʻene fakaʻuli pe tokanga ki he hala, pe ke ʻilo ko e hā e meʻa ʻoku hoko ʻi he hala, ʻoku fili pē ia ʻiate ia ki heʻene ngaahi telefoni. Fēfē leva kapau ʻe tau ia ʻi hoʻo meʻalele? Maumau hoʻo meʻalele, ko e ʻuhinga ko e fili ʻa e tama ko eni. ʻI ai leva e ngaahi nunuʻa, mo e ngaahi meʻa ʻoku hoko ai. Ko e foʻi fakakaukau ia ko hono ua. ʻOku ʻi ai e ngaahi faingataʻa ʻoku hoko kiate koe pea mo au, koeʻuhi ko e fili ia ʻa ha taha kehe. Pea leva e ngaahi faingataʻaʻia ʻoku tau fepaki mo ia he moʻui ko eni, ko e konga pē ia ʻo e fononga ko ia, pe ko e ʻoho fononga pē ia e moʻui ko eni. Haʻu pē ia mo e moʻui fakamatelie ko eni. ʻA e ʻalu ko ē e tangata ke tau matuʻotuʻa ange, fetaulaki mo e ngaahi mahamahaki kehekehe. Ko e ʻuhinga pē ia ko e moʻui ia ʻi he matelie ko eni. Pea te tau toʻo mai leva ha ngaahi veesi ke tau sio ki ai ʻo fekauʻaki mo e ngaahi meʻa ʻe tolu ko eni naʻa ku talanoa ko ē ki ai. ʻA ia ko e meʻa naʻa ku lave ki ai, ko e fili pē ʻaʻau mo au, fili ha taha kehe, mo e moʻui fakamatelie ko eni. Ko e fili eni ko ē ʻaʻau pea mo au eni. Pehē ai, veesi 11 ke tau pehē ai. Pea ʻoku ou fai kiate kimoutolu ʻa e fekau, ke mou liʻaki ʻa e kovi kotoa pē, pea pikitai ki he lelei kotoa pē. Foʻi fekau ia. Ko e ʻOtua eni ʻoku ne ʻomai e foʻi fekau. Talamai kia Sinao, Sinao, feinga ke ke liʻaki ʻa e kovi kotoa pē, ka ke ʻunuʻunu mai ʻo piki ki he lelei. Foʻi fekau ia, black and white, ʻikai ke toe ha ko e ʻevi, ʻikai ke toe ha ta meʻa ʻoku toe ʻuluʻi lātai ai. Hoko atu e talanoa ko ia ʻa e veesi. Koeʻuhi ke mou moʻui ʻo fakatatau ki he folofola kotoa pē ʻoku ʻalu atu ʻi he fofonga ʻo e ʻOtua. Ko e feituʻu ʻoku ou ʻiloʻi ai ʻa e lelei, pea mei he meʻa ko ē ʻoku ʻikai ke sai, pea mei he kovi, ko e folofola. ʻI he taimi ʻoku tau ako fakaʻaho ai e folofola, tau hanga fakatokangaʻi ai ʻetau fanga kiʻi tōnounou. Tau hanga fakatokangaʻi e fanga kiʻi meʻa naʻa tau kiʻi hamumu ai. Tau hanga fakatokangaʻi e fanga kiʻi meʻa naʻe ngalo ʻia tautolu ke fakahoko. Tau fakatokangaʻi e fanga kiʻi meʻa naʻe ʻikai ke tau ʻilo ʻe tautolu kimuʻa. Tau fakatokangaʻi e fanga kiʻi meʻa heʻetau ako e folofola, naʻa tau fanongo talanoa ai ha tama naʻa ne ʻai mai, tā ko ē ʻoku ʻikai ke totonu e foʻi fakakaukau ia. Ko ia. Talamai ʻe he ʻEiki ia, ko e meʻa ʻoku ou fekau kiate kimoutolu, ke mou sītuʻa mei he kovi, ka mou piki ki he lelei. Pea te mou maʻu e ngaahi lelei ko ia ʻi hoʻomou ako ko ē ʻa e folofola. Pea hoko atu ʻene lau pē, he te ne foaki ki he kau tui faivelenga ʻa e ʻotu lea ki he ʻotu lea, mo e akonaki ki he akonaki. Tau fakakaukau he taimi ni, ha meʻa ʻoku tau toutou tāliliu ai hono ako ʻa e ngaahi folofola. ʻE ʻosi e taʻu ni, tau toe kamata foʻou, tau ʻalu atu, tau haʻu, tau kamata mei he Fuakava Motuʻa. Ko ʻene hanga pē ʻo ʻosi e ʻū tohi ʻe fā, tau toe foki ʻo kamata. Pea toe ʻomai mo e lea ʻa e kau taki, ke tau sio ki ai. Talamai ʻe he ʻOtua ʻi heni, tā ko e anga ko ē ʻene fetuʻutaki mo tautolu, ʻoku ʻikai ke ʻomai fakakātoa ia. ʻOku ne hanga tuku māmālie mai e ngaahi meʻa ʻoku tokanga ki ai, ʻi he ʻotu lea mo e fakakaukau ki he fakakaukau. Talamai leva ʻe he ʻEiki heʻetau talanoa ko eni he ʻū veesi ko eni, ko e fili leva ʻoku pehē, te ke fili ke ke sītuʻa mei he kovi, ka ke ʻunu mai ki he lelei. Hoko leva ʻene fakaʻosi ko ē ʻene lau ʻi he foʻi veesi ko ia hono 12 pehē ai, pea te u siviʻi mo fakamoʻoniʻi ʻa kimoutolu ʻi he meʻa ni. Hanga ʻe he ʻOtua ʻo siviʻi koe pea mo au, pe ko e hā e faʻahinga fili ko ē te ta fai. Naʻe toe hoko atu ʻene fakahinohino ko ia ʻa e ʻEiki he vahe 101. Kimuʻa ke u lau ki he vahe 101, ʻuhinga foki ʻoku ʻomai e fakakaukau ʻuluaki he vahe 101. Ko e taimi foki ko eni ʻoku tau talanoa he vahe 101, ʻosi tuli e kau Māmonga ia mei Mīsuli. Tutu e ngaahi ʻapi, laku ʻenau ngaahi koloa mei fale ki tuʻa. Tā nautolu ʻo toho he hala. ʻI ai mo e fefanaʻaki he kāingalotu pea mo e kau Mīsuli. Pea naʻe kamata leva foki ke lāunga e kāingalotu ia. Ko e fakakaukau ʻo pehē, ʻo leva ange, naʻa ke tala mai ke mau haʻu ki Mīsuli. Tokua ko e fonua ia ʻo e tala, ko e Saione foʻou ia. Pea mau haʻu mautolu ki ai, pea hoko e meʻa ko eni kia kimautolu. Ko e hā leva ʻemau kovi naʻe fai? Mau feinga mau lea taha ke talangofua kiate koe. Tala mai leva ʻe he ʻEiki he vahe 101 ʻa e ʻuhinga. Ko e ʻuhinga ko e fili pē ʻanautolu. Te tau lave leva ki ai, ki he ʻuhinga. Pehē ai he vahe 101 veesi 9 ki he 9 pē. Ko e moʻoni ʻoku ou pehē kiate kimoutolu, ʻo kau ki homou kāinga ʻa ia kuo ngaohikovia, mo fakatangaʻi, mo tuli mei he fonua ʻa honau tofiʻa. Lea fakatonu ʻa e ʻOtua ki he kakai ko ē naʻe nofo ʻi Mīsuli. Ngaohikovia nautolu, tuli nautolu mei he fonua, toʻo honau ngaahi ʻapi kelekele mo e hā fua. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Ko au ko e ʻEiki, kuo u tuku ke hoko mai kiate kinautolu ʻa e fakamamahi ʻa ia kuo fakamamahiʻi ʻaki ʻa kinautolu. Talaange ʻe he ʻEiki ki he kau tama ko eni Mīsuli ko eni ʻoku nau lāunga hake. ʻIloʻi lelei pē meʻa ʻoku hoko kia moutolu. Ka ʻoku ou hanga pē ʻo fakangofua pea fakaʻatā. Pea tuku pē ke fai ʻe he kakai fonua e ngaahi meʻa ko eni kiate kimoutolu. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Pehē leva ʻe he ʻEiki, ʻa ia ʻoku fakamamahiʻi ʻaki ʻakimoutolu, ko e tupu mei heʻenau ngaahi maumaufono. Tupu pē mei he fili pē ia ʻa e kāinga ko ē naʻe nofo ʻi, fili fakafoʻituitui ko ē ʻa e kāinga ko eni ʻi Mīsuli. Hangē ko e meʻa naʻa tau talanoa ki ai ʻanenai. ʻOku ʻi ai e ngaahi faingataʻaʻia, ko e konga lahi e ngaahi faingataʻaʻia ʻoku tau fetautolu mo ia, makatuʻunga pē ia ʻi he fili ʻoku tau fai. Makatuʻunga pē ia mei he mālohi ange hotau loto ʻi he ʻatamai lelei. Talamai ʻe he fakakaukau ia mo e ʻatamai, tuku ia ʻo pehē, kae vivili e loto ia. Holi e loto ia ki ai. Ko e taimi ʻoku na fefusiaki ai, faʻa mālohi maʻu pē ʻa e emotion. Mālohi maʻu pē loto ia. Ē? Hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e folofola pehē, ka te u maʻu ʻakinautolu, kakai ni ko ē ʻi Mīsuli, pea ʻaʻaku ʻakinautolu e ʻaho ko ia te u haʻu ai ke ngaohi ʻeku ngaahi siueli. Taimi ʻoku ngaohi ai ko ē e ngaahi maka koloa ʻoku tau angamaheni he moʻui ko eni, ʻoku ʻi ai e founga ʻoku ngaohi ʻaki. Pea tau sio ki hono ngaohi ko ē e koula ke maʻu e koula haohaoa. Pau ke haka e koula ia. Mahino ʻoku taʻaki e koula mei he kelekele, pe ko e maka ʻoku haʻu mei ai. Haka leva ia ʻo aʻu ʻa e vela ko ia, pe ko e temperature ko ia hono haka, ki ha tuʻunga kamata ke ngangana pē ʻa e ʻuli ko ia ʻoku pipiki ʻi he koula. Kae maʻu e foʻi koula haohaoa ko ia. Talanoa pē ʻEiki, ʻa e ngaahi siueli te u ngaohi. Hoko atu e lau ko ē veesi hono 4. Ko ia kuo pau ke tauteaʻi mo siviʻi ʻakinautolu, ʻo hangē ko ʻEpalahame, ʻa ia naʻe fekauʻi ke ne feilaulauʻaki hono foha pē taha. Talaange ʻe he ʻEiki kia nautolu, ʻoua naʻa mou pehē ʻe moutolu ʻoku foʻou ʻa e meʻa ko eni kiate au. Mahalo ʻoku foʻou ia kia moutolu, ka ʻoku ʻikai ke foʻou ia kiate au. Ko e taha eni e ngaahi founga ʻoku ou ngāueʻaki. Ko e founga ngāue eni ʻoku ou fakaʻaongaʻi heʻeku fetuʻutaki mo hoku vā ko ia mo kimoutolu. Pea ne ʻomai leva e talanoa ko ē ʻoku mahino ki he kāingalotu pea nau maheni mo ia, e talanoa ko ē kia ʻEpalahame. Naʻe tatali e tangata ko eni he taʻu ʻe 100. Fakaʻānaua pea tangi mo lotu mo kole mo toʻe ke ʻi ai muʻa ha fānau. Sio he vasela, hangē ʻoku taʻu 90. Kuo tō ia ki he taʻu ʻe matuʻotuʻa. ʻIkai ke ha ʻamanaki ʻe ʻi ai ha fānau. Pea hanga leva ʻe he ʻOtua ʻo tāpuekina e ongo mātuʻa ko eni. ʻAki ha foha, ʻa ʻAisake. Lolotonga e fiefia mo e nēkeneka ʻa e ongo mātuʻa ko eni mo e laukau ʻaki e foha ko eni, kuo haʻu e foʻi sivi ia ko ē naʻe fai ʻe he ʻOtua. Tuʻu. Pea ʻave ho foha pē taha ʻo fai ʻaki ha feilaulau kiate au. Ko au ʻoku taimi naʻa ku mali ai mo hoku hoa, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha fānau. Naʻe holi mo vivili e loto. Sio ʻete ʻalu ki he lotu ki he ngaahi fāmili, pea hangē naʻa ke fakaʻānaua ke ʻi ai muʻa haʻate fānau. Ka naʻe ʻikai ke ʻi ai ha fānau. ʻI he taimi ko ē naʻe maʻu ai e kiʻi fānau, hangē naʻa ku ʻaluʻalu ʻea pē tokua he ʻoku ʻi ai e fānau. ʻOku ou ʻiloʻi ʻa e meʻa naʻe ongoʻi ko ē ʻe ʻEpalahame, he naʻe paʻa ia ʻi he taʻu ʻe 100. Kae ongo mai e fekau ko e ʻuhinga ko e foʻi sivi, ʻa ia ʻoku talanoa ki ai e veesi ko eni. Naʻa ku siviʻi ʻa ʻEpalahame. Ko e ngaohi ia ko ē tangata ke haohaoa, hangē ko e koula naʻa ku talanoa ki ai. Haka e koula ia ʻaki e temperature mo e afi ko eni. Ko e tangata ʻoku siviʻi ʻe he ʻOtua ʻaki e ngaahi faingataʻa ʻoku fetaulaki ko ia mo ia, mo e ngaahi fekau ko ē ʻoku ne ʻomai kia koe. ʻA ia ʻoku hangē ʻoku ʻikai tuʻu taʻemahino ki he ʻatamai. Hangē ʻoku tuʻu fepaki mo e lao ʻa Mōsese. Naʻe ʻoange e foʻi fekau. Pea makatuʻunga ʻi he falala mo e tui ʻa ʻEpalahame. Naʻe mavahe ʻa ʻEpalahame mei he tuʻunga ko ia naʻe ʻi ai ʻi he ʻaho ko ia, ke ne maʻu e tāpuaki faka-ʻEpalahame. Pea tau laukau ʻaki e ngaahi tāpuaki ko eni. Ko ʻetau fakamālō ki he tamai ko eni. ko e talangofua naʻa ne fai ki he fekau naʻe ʻoange ki ai. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. He ko kinautolu kotoa pē ʻoku ʻikai te nau lava ʻo kātakiʻi ʻa e tautea, kae fakaʻikaiʻi au, ʻoku ʻikai lava ke fakamāʻoniʻoniʻi ʻa kinautolu. ʻI ai e kau tama ko ʻenau fepaki pē mo ha meʻa, nau lea kovi ki he ʻOtua, nau hanu, nau lāunga, nau sītuʻa nautolu pea mei he ʻOtua. Koeʻuhi ko e ngaahi meʻa ko ē ʻoku hoko kiate kinautolu. Tau sio tonu ai tautolu, tau sio pē tautolu, tau ngaahi ʻātakai, ngaahi uooti ʻoku tau kau ai, ngaahi fāmili ʻoku tau tupu mei ai. ʻI ai e fetaʻemānako hoko e fāmili, fefakalongolongoʻaki. ʻIkai te fakamotumotu fāmili, ko e ʻuhinga ko e fetaʻemahinoʻaki. Hoko ia he siasi, ʻi ai ha taha ʻoku ʻita he pīsope, ko ha meʻa ʻoku ʻita ai, ʻoku nofo ʻi ʻapi ka te ʻalu ia ʻo lotu. ʻIkai ke ʻalu ia ʻo foki ia ʻo ne hanga ʻe ia ʻo fakafepakiʻi e siasi, pe te ne hanga ʻe ia ʻo fakahoko e ngaahi tōʻonga moʻui ʻa ia ʻoku ne ʻiloʻi lelei ʻoku ʻikai ke fakangofua ʻe he siasi ko eni. ʻUhinga ki ai e talanoa e foʻi veesi ko eni. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi 6. Vakai, ʻoku ou pehē kiate kimoutolu, naʻe ʻi ai ʻa e ngaahi fakakikihi mālohi, mo e ngaahi fekeʻikeʻi, mo e femehekaʻaki, mo e ngaahi fekihiaki, mo e ngaahi holi kovi, mo e manumanu ʻiate kinautolu. Ko ia ai, ko ia naʻa nau ʻuliʻi honau ngaahi tofiʻa ʻi he ngaahi meʻa ni. Hanga leva he ʻEiki ʻo ʻomai he veesi 6 ʻa e ngaahi meʻa ko ē naʻa nau fai makatuʻunga he fili ko ia naʻe fai fakafoʻituitui ʻe he kāingalotu ko eni. Kapau te tau foki he veesi, tau sio ki ai. ʻUluaki naʻe pehē, nau fakakikihi mālohi. Tau pehē ko e fakakikihi ko eni, kapau ʻoku ou talanoa mo ha taha. Ē? ʻIkai ke malava maua ke ma talanoa lelei, ke ma find a middle ground, ke ma meʻa ʻoku ma pehē, ʻoku ma tui taha ki ai pea ma toki ngāue e meʻa, sio ke ma fai kehekehe, pea ma toe sio ki ha ngaahi tokoni ʻe lava ke fakamāmangiaʻi kimaua. Kamata ke u fili au, ko e ʻuhinga ko e lea mai tamaku kehe ʻene fakakaukau ʻana meia au, kamata leva ke u fili au ke u ʻita. Haʻu fanauʻi he ʻita e ngaahi meʻa, ngaahi ʻulungaanga kehekehe. Hiki e leʻo, ʻalu mo e lea kovi, ʻalu ke fuhu, ʻalu ke taaʻi, ʻalu ke lauʻi, hā fua e ngaahi kovi ko ia. Ko e ʻuhinga ko e fili ia ʻa tautolu. Talamai leva he ʻEiki ki he kau tama ni, ko e ʻuhinga ia ʻoku mou faingataʻaʻia ai, ko e ʻuhinga meʻa naʻe hoko kia moutolu, ko hoʻomou fili ʻa moutolu ʻi hoʻomou nofo fakakāingalotu, ʻikai ke mou loto taha, he ko Saione ia, ko e loto maʻa, ko e meʻa taha. ʻIkai ke mou pehē, ka mou toki fai ʻe moutolu e ngaahi ʻulungaanga ko eni. Hoko atu e lau ko e veesi. Naʻa nau fakatuai ke tokanga ki he leʻo ʻo e ʻEiki ko honau ʻOtua. Ko ia, naʻe fakatuai ʻe he ʻEiki ko honau ʻOtua ke ʻafio ki heʻenau ngaahi lotu. Mai ke ʻuhinga naʻa mou fakatuai ke fanongo ki hoku leʻo, hangē ko ʻene folofola pehē. ʻAho ko ia ʻo e melino, ʻaho ko ē ʻoku faingamālie e meʻa kotoa pē ʻi heʻetau moʻui. Hangē pē ʻoku tau fakatuotuai ki ai, hangē ʻoku ʻikai ke tau toe manatuʻi e ʻEiki. ʻAho ko ē ʻoku tau moʻui lelei ai, ʻikai ke hoko ha felānga, ʻikai ke langa e kauti, ʻikai ke pehē ke langa e mafu, pe langa ha konga sino, pe maʻu kitautolu ʻe ha mahaki tauhi. Taimi ko ē ʻoku fiemālie pea tūkunga lelei pea toka lelei e moʻui, talamai he ʻEiki ʻoku mou fakatuotuai mai moutolu kiate au. Kae ʻoua leva pē kuo hoko ha kiʻi meʻa, kuo mou taufā mai. Matakola, mou taufā mai kiate au. Fakamoʻoni ʻa e moʻui ko ʻaku. Taimi ko ē ʻoku sai moʻui lelei hoku sino, ʻi ai pē kiʻi meʻa feʻunga ʻoku maʻu ke moʻui ai e fāmili. Hangē ʻoku faʻa ngalo ke u lotu ki he ʻEiki, ke fakamālō kiate ia. Hangē taimi ni kuo kamata ke u fakafalala pē ki hoku poto mo hoku ivi. Kuo maʻu pē ʻa e ngaahi meʻa ko eni koeʻuhi ko au. Kae ʻoua pē kuo ha kiʻi telenga tāmaki ha meʻa ʻi he moʻui. Kamata leva ke tau fakatamaleʻi kia. Ko e taimi ko ia, koeʻuhi kuo fakatōtōʻohi mai kiate au ʻi he ʻaho ko ia ho fiemālie mo nonga. Taimi ni ʻoku tau faʻa taʻetokanga ki heʻene ngaahi fekau, fakafiemālie. Talamai ki he ʻaho ko ē te ke tangi mai ai, te u kiʻi fakatōtōʻohi atu au kia koe. Ko e fakamatala ʻoku ne ʻomai ko eni. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. ʻI he ʻaho ʻenau nofo melino, naʻa nau meʻa vaʻinga ʻaki ʻeku akonaki. Ka ʻi he ʻaho ʻenau faingataʻaʻia, nau taufā mai kiate au. Meʻa naʻa ku talanoa ki ai ʻanenai. Ke fakamoʻoni ko e taimi ke nofo melino ai. Ko au, taimi ʻoku nofo melino ai mo e hoa, suka meʻa kātoa pē. Tuku hake pē ʻo ʻalu, ʻalu ki hē, ʻalu ki hē, ʻalu ki hē. Ngalo ia ke fai ha fakamālō ki he ʻOtua. Koeʻuhi ko e melino mo e moʻui lelei mo e faingamālie ko ia ʻo e nofo. Pea ka hoko mai e faingataʻaʻia, toe fai pē mo e fakamālō kiate ia. He ko e fakakaukau e ʻaho ni ia, ʻoku lava fengāueʻaki hotau ngaahi faingataʻaʻia ki heʻetau lelei fakafoʻituitui, fakafāmili, mo ʻetau lelei fakalūkufua. Hoko atu e lau ko e veesi. Ko e moʻoni ʻoku ou pehē kiate kimoutolu, neongo ʻenau ngaahi angahala, ka ʻoku fonu ʻa hoku loto ʻi he ʻofa mamahi kiate kinautolu. ʻE ʻikai te u liʻaki ʻaupito ʻa kinautolu. Toe fakahā ʻe he ʻEiki ʻene ʻaloʻofa. Ko e ʻOtua ʻo e ʻofa mo e ʻaloʻofa. Neongo ʻeta ngaahi fehālaaki, he taimi ʻoku ta fakatomala ai, pea ta tafoki mei ai, ʻoku ne tuʻu tatali mai kia koe pea mo au. Tau talanoa he ngaahi veesi ko eni ki he fili ko ia ʻaʻaku mo e fili ko ia ʻoku ke fai ʻe koe. Ko e fakakaukau ʻoku pehē ko e ngaahi fili ko ē ʻa e niʻihi kehe. ʻOsi eni e ngaahi fili ko ē ʻa taua, ʻilo ʻe taua e ngaahi fili ʻoku ta fai, mo e ngaahi faingataʻa te ta fepaki mo ia. Tau sio ange eni ki he taimi ʻoku fai ai ʻe ha taha ia haʻane fili, pea ta lavea ai kitaua, pea ta faingataʻaʻia ai kitaua, pea ʻoku ta lave tūkia ai kitaua, koeʻuhi ko ha fili ʻa ha niʻihi kehe. Ko e hā leva e meʻa ʻoku totonu ke tau fai? Talanoa ki ai e veesi pehē, ko e moʻoni ʻoku ou pehē kiate kimoutolu ʻi hoku ngaahi kaumeʻa, ʻoua ʻe manavahē, tuku ke fiemālie homou loto, ʻio, fiefia maʻu ai pē, pea ʻoatu e fakafetaʻi ʻi he ngaahi meʻa kotoa pē. Talamai ʻe he veesi ko eni, neongo e fai ha taha fili ha taha, pea hoko ia ko ha faingataʻaʻia kia koe, talamai ke tuʻu pē koe ke maʻu. Fiefia pē koe. ʻOmai pē fakamālō kiate au. Naʻe pehē e lea naʻe fai ʻe Nalesoni, ʻoku totonu ke ʻoua te tau fuʻu hohaʻa tautolu pe ko e hā e meʻa ʻoku hoko kia tautolu, pe ko e hā e meʻa ʻoku ʻikai ke hoko kia tautolu, ka tau tuʻu maʻu pē tautolu he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tatau ai pē pe ʻoku hoko mai ha meʻa kia koe pe mo au, pe ʻikai, te tau kei piki maʻu pē kia Sīsū Kalaisi. Hoko e veesi 2 pē, tatali ʻi he faʻa kātaki ki he ʻEiki, he kuo aʻu hake ʻa homou ngaahi lotu ki he telinga ʻo e ʻEiki ʻo e Sāpaoti. Taimi ko ē ʻoku tau kātekina e ngaahi mamahi, pea tau faʻa tatali ko ē ki he ʻEiki, ʻoku hanga ʻo ngaohi kitautolu ke tau toe lelei ange. Fakatupulaki ʻetau faʻa kātaki, fakatupulaki ʻetau falala mo ʻetau tui ki he ʻOtua. Talamai kia, tatali. He ko e taimi tēpile ʻaku, ʻoku ou ʻafioʻi pē ʻa e meʻa ʻoku sai kia koe. Neongo te ke mamahiʻi ha kiʻi taimi siʻisiʻi pē, ʻo hangē ko e tangi ko ia ʻa Palōfita Siosefa Sāmita ʻi he taimi naʻa ne ʻi he pilīsone ai ko Kātesi. ʻE ʻEiki, ko e hā e fuoloa e fufū ho fofonga mei he faingataʻaʻia ʻa e kāingalotu? Talamai ʻe he ʻEiki, kiʻi talitali pē. He ʻe hoko e ngaahi meʻa ni ko e lelei ia kiate koe. Talamai ʻe he veesi ko eni, tau talitali pē. Hoko atu e lau. Pea kuo tohi ia ʻaki ʻa e meʻa fakamaʻu mo e fakamoʻoni ko eni, kuo fuakava ʻa e ʻEiki mo tuʻutuʻuni ʻe Talia. Ko ia, kuo ne fai ʻa e talaʻofa ni kiate kimoutolu ʻaki ʻa e fuakava taʻefaʻaliliu, ʻa ia ʻe fakahoko ia. Pea ʻe fengāueʻaki fakataha e ngaahi meʻa kotoa pē, ʻa ia kuo fakamamahiʻi ʻaki ʻa kimoutolu, koeʻuhi ko hoʻomou lelei, pea ki hono fakalāngilangiʻi ʻo hoku hingoa, ʻoku folofola ʻe he ʻEiki. Manatu ki he talanoa ko ē Fuakava Foʻou, ʻa e tangata ko ē naʻe kui pea ʻeke ange ʻe he kau ʻaposetolo mo e kau kiate ia, ko hai naʻe kovi ʻo makatuʻunga ai e kui ʻa e tangata ko eni? Ko ʻene ongo mātuʻa, ko e tangata, pe ko ha toe meʻa kehe? Tali mai naʻe fai ʻe he ʻEiki, ʻikai ke kovi ha taha, ka kuo ʻomai ke fakahā e māfimafi pea mo e lāngilangi ko ia ʻo e ʻOtua. Pea ko e taha ʻoku ou pehē kiate kimoutolu, kapau te mou tokanga ke fai ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku ou fekau kiate kimoutolu, ko au ko e ʻEiki te u taʻofi ʻa e fili mo e ʻita kotoa pē meiate kimoutolu, pea ʻe ʻikai lavaʻi ʻa kimoutolu ʻe he ngaahi matapā ʻo heli. Tā ko e fakakaukau ʻoku ʻomai ʻa ko ē kia tautolu ʻi he taimi ʻoku fai ai ha taha fili ʻo hoko ia ko ha fakamamahi kia koe pea mo au, ko e ta ʻave ʻe taua ʻa e mamahi ko ia ki he ʻEiki. ʻI ai foki e folofola ʻa e ʻEiki ʻo pehē, fakahinohino mo hotau kau taki, kapau ʻe fai ha taha meʻa ʻoku ʻikai te ke saiʻia ai, ʻalu ki he tokotaha ko ia ke mo fakalelei. ʻAlu ki he talaange ha kiʻi faingamālie ke ta pōtalanoa, pea fakaleleiʻi leva. Founga ia ʻoku fakaʻamu e ʻEiki ke tau fai. Pea kapau ʻoku ʻikai ke maʻu ha faingamālie, ʻoku totonu ke tau fakaʻehiʻehi mei heʻetau fehiʻa ki he tokotaha ko ia, ka tau ʻunuʻunu ke ofi ange ki he ʻEiki ʻi hotau ngaahi faingataʻaʻia. Ko ʻeku sio foki eni ki he taimi, ʻoku meimei ʻosi pē foʻi houa ia ʻe taha ʻi heʻetau talanoa pē he kiʻi foʻi meʻa ko eni ʻe taha. Mahalo ʻoku sai ke u hoko ki he, heʻikai ke u toe, ko e ngaahi veesi ko eni ʻoku ou tui te mou toki lau pē moutolu ia ai. Ko e meʻa mahuʻinga ʻoku fiemaʻu ke tau ʻilo e toe fakakaukau ʻuluaki ko eni. Ko e moʻui ko eni te tau fetaulaki mo e ngaahi faingataʻa kehekehe. Pea ko e ngaahi faingataʻa ko ia ʻoku makatuʻunga mei he fili ʻa tautolu, fili ʻa e niʻihi kehe. Pe ko e haʻu pē ia, pe ko e ʻoho fononga pē ia e moʻui ko eni. Pea tau ʻilo e meʻa ʻoku totonu ke tau fai ʻi he ngaahi meʻa takitaha. Taimi ʻoku tau fetaulaki mo e ngaahi meʻa ko eni. ʻOku ou tui pē kapau te tau kātekina ia, ʻe hoko ia ko ha tāpuaki kia koe pau. Te ke toe lelei ange ai, te ke toe māʻoniʻoni ange ai, toe fakatupulaki ai ʻa hoʻo moʻui ʻi he ngaahi ʻēlia kehekehe. Koeʻuhi ko e kātekina e ngaahi meʻa ko ia. Te u ʻalu ki he fakakaukau ko ia hono ua, ʻo pehē ai: ʻOku finangalo ʻa e ʻEiki ke u fekumi ki he nonga ʻi heʻene founga. Pe te u fekumi ki he melino ʻi heʻene founga ko ia ʻaʻana ʻoku ne ʻomai. Pea ʻoku ʻomai leva ʻe he lēsoni ha ngaahi veesi ke tau sio ki ai. ʻA ia te u lau atu pē ha niʻihi ʻo e ngaahi veesi ko eni. Pehē ai: Ko eni ʻoku ou lea kiate kimoutolu ʻo kau ki homou ngaahi fāmili. Kapau ʻe taaʻi ʻa kimoutolu, pe ko homou ngaahi fāmili. Kapau ʻe taaʻi koe, pe taaʻi ho mali, pe taaʻi ho fānau, taaʻi koe mo ho fāmili. ʻUhinga pē he talanoa ko eni. ʻOatu e lave ʻe Siope. ʻO tuʻo taha ʻe ha kau tangata, pea mou kātakiʻi ia ʻi he faʻa kātaki, ʻo ʻikai te mou lea kovi kiate kinautolu, pe feinga ke sauni, ʻe totongi ia kiate kimoutolu. Founga ena ʻa e ʻEiki. Kapau ʻe taaʻi koe ʻe ha taha, pe kape mai ha taha kia koe, pe lauʻikoviʻi koe ʻe ha taha he Facebook, pe ko e YouTube, pe ko e fanongo talanoa mei ha niʻihi kehe naʻe lauʻikoviʻi koe ʻe ha taha. ʻIkai ke ngata ʻia koe, mali mo e fānau mo e fāmili. Talamai pea ke hanga ʻo kātakiʻi. ʻIkai te ke toe lea kovi atu koe. Hangē ko eni ke lea mai tamai Facebook, ko e tuai pē ʻene haʻu ke manga hake ko e foʻi laivi ʻaʻau, foʻi peesi ʻaʻau. ʻAlu atu ai e meʻa ko ē ʻoku ke tokanga koe ki ai, ki he tama. Tā kapau te ke kātakiʻi, talamai ʻe ia, te u tāpuakiʻi ʻe au koe. Hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e ʻEiki ʻo pehē: Ka ʻo kapau ʻe ʻikai te mou kātakiʻi ia ʻi he faʻa kātaki, ʻo lau kiate kimoutolu ko ha tautea totonu kiate kimoutolu. Kapau ʻe ʻikai ke tango faʻa kātaki, ʻikai hanga ʻo lea kovi ki ai, talamai ʻe ia ʻosi. Mou fekaniseliʻaki moua ia. Lea mai ʻoku ke lea atu koe. Talamai ʻe ia, kapau ʻe ʻikai te ke lea atu he ʻuluaki, tāpuekina koe. Hoko atu e fakamatala ko ē ʻa e veesi ʻo pehē: Pea ko e taha kapau ʻe taaʻi ʻa kimoutolu ʻe homou ngaahi fili ʻo tuʻo ua, pea ʻikai te mou lea kovi ki homou ngaahi fili, pea mou kātakiʻi ia ʻi he faʻa kātaki, ʻe liunga teau ʻa homou totongi. ʻOsi e ʻuluaki, talamai ʻe ia, kapau ʻikai te ke lea kovi ki ai, pe te ke feinga sauni, te u totongi koe. Pea kapau te ke hanga ʻo sauni, ʻosi ai pē ia ai. ʻIkai te ke maʻu ʻe koe e foʻi tāpuaki ko ē naʻa ku tala atu ʻi he veesi ʻuluaki. Veesi hono tolu toe talamai ʻe ia: Ka toe fai tuʻo ua ʻe he tama tatau pē pe ko ha taha kehe ha meʻa kia koe, pea ke kātakiʻi, liunga teau e foʻi totongi ia. Tau pehē kapau naʻe ʻikai ʻoatu ha tola ʻe 5 ʻi he ʻuluaki foʻi kātaki. Ko e ʻoatu ia ko eni, tola ʻe 500. ʻOatu ʻe he ʻEiki ia maʻau ʻi hoʻo foʻi kātaki ko hono ua. Hoko atu e lau ko ē ʻa e veesi. Pea ko e taha kapau te ne taaʻi kimoutolu ko hono tuʻo tolu, pea mou kātakiʻi ʻi he faʻa kātaki, ʻe liunga fā kiate kimoutolu ʻa homou totongi. ʻAlu pē lahi ange ko ē hoʻo kātaki, mo e lahi ange ko ē e tāpuaki ʻoatu ʻe he ʻEiki maʻau. ʻUluaki, tāpuekina koe. Ua, liunga teau. Ko e tolu eni ia, kuo liunga fā ʻa e foʻi tāpuaki ʻoatu maʻa koe pea mo au. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Pea tuʻu ʻa e ngaahi fakamoʻoni ʻe tolu ko eni, ʻuluaki fai kovi, ʻuluaki, ua, tolu, ke talatalaaki ʻa homou fili ʻo kapau ʻe ʻikai te ne fakatomala, pea ʻikai toʻo atu ia. Taha, ua, tolu, hoko ke fakamoʻoni ki he ʻOtua. Tuku kehe, kapau ʻe fakatomala mei siʻi ia. ʻOsi ia. Ko e fakatomala pē ko eni ʻosi ia nai. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Pea ko eni ko e moʻoni ʻoku ou pehē kiate kimoutolu. Kapau ʻe haʻu ʻa e fili ko ia, ʻe haʻu e fili ko ia mei heʻeku tautea ʻo ʻikai ʻomi ia ki he fakamaau ʻi hoku ʻao, te mou toki vakai leva ke mou lea fakatokanga kiate ia ʻi hoku hingoa. Ke ʻoua naʻa ne toe haʻu kiate kimoutolu pe ki homou fāmili, naʻa mo e fānau ʻa hoʻomou fānau ʻo aʻu ki he toʻutangata tolu mo hono fā. ʻOsi e tuʻo tolu, ke fai leva e lea fakatokanga. ʻOku talamai ʻe he ʻEiki. Talaange ki ai matāpule, finemotuʻa, tangataʻeiki, ngalu feʻunga. Foʻi tolu ko eni kuo ʻosi. Fakatokanga eni ʻe fai ko e fakahina ki he fakatokanga tolu ke tau fai. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Pea ko ia, kapau te ne ʻalu atu kiate kimoutolu, pea ko hoʻomou fānau, pe ko e fānau ʻo aʻu ki hono toʻutangata tolu, tangata hono fā, kuo u tuku ʻa homou fili ki homou nima. Talanoa eni ki hono tuʻo fā. Taha, ua, tolu, ko e fā eni ʻoku fai ki ai e talanoa. Kapau leva te haʻu ko ē hono tuʻo fā, ʻoku ʻuhinga ki ai e talanoa ko eni. ʻE tuku leva ʻe he ʻEikí ʻa e tokotaha ko ia ki homou nima. Ka tau sio ki he veesi 30 ʻoku pehē: Pea kapau te mou toki fakahaofi ia, ʻe totongi kiate kimoutolu koeʻuhi ko hoʻomou māʻoniʻoni, kae ʻumaʻā mo hoʻomou fānau, mo e fānau ʻa hoʻomou fānau, ʻo aʻu ki he toʻutangata hono tolu mo hono fā. Talamai ʻe he ʻEikí ia. Taha, ua, tolu, ko e fā, ʻoku ou tuku ʻe au kia koe. Hāvē meʻa ʻoku ke loto koe ke fai, ia pē ke fai ʻe koe. Fakatonuhiaʻi koe ia ʻi he ʻao ʻo e ʻOtuá. Ka ʻo kapau te ke kātekina ia. Talamai ko e foʻi tāpuaki ia ʻoku lele mai ʻo pehē ni. Ko koe toʻutangata ʻuluaki, ua, tolu, mo e fā. ʻA e foʻi tāpuaki. Tau sio ki he foʻi tāpuaki ko ē naʻe ngāue ʻa e tāpuaki ʻa ʻEpalahame. Lele mei ʻa ʻEpalahame ki hono foha, ki hono foha, lele ʻo aʻu kia koe pea mo au. Ko e ʻuhinga ko e talangofua naʻe fai ʻe ʻEpalahame. ʻUhinga pē talanoa ko eni. Tuʻo fā ia, ko e hā e meʻa te ke fai ki ai ʻoku tonuhia koe ia. Talamai ʻoku tonu koe ki ai. Ko eni fai. Ka ʻo kapau te ke kātakiʻi. Ko e fili ia te ke fai. ʻIo. Ā? Te ke ngāueʻaki e founga ʻa e ʻEikí, ka ke maʻu e ʻū tāpuaki ko ē, ʻikai ke ngata ai ko ē ke ʻalu ki he toʻutangata hono fā, pe te ke fakafiemālieʻi ho loto mo hoʻo fakakaukau. Hoko atu e lau ko ē veesi. Ka neongo ia, ka neongo e ngaahi meʻa ko ē naʻa tau talanoa ki ai, ngaahi tāpuaki, ʻoku ʻi homou nima ʻa homou fili. Pea kapau te mou totongi kiate ia, ʻo fakatatau ki heʻene ngaahi ngāue, ʻoku mou tonuhia. Talamai ia. Kapau te ke kātekina, ko e ngaahi tāpuaki. Pea kapau te ke hanga koe ʻo totongi sāuni, ko e fakalea totonu ia, ke tonuhia pē koe ki hoku ʻao. ʻIkai ke hanga ʻo fakahalaʻi koe. Hoko atu e lau ko ē veesi 32. Vakai, ko e fono naʻa ku foaki ko ē ki heʻeku tamai ko Nīfai, mo hoʻomou ngaahi tamai ko Siosefa, mo Sēkope, mo ʻAisake, mo ʻEpalahame. Pea mo e kau palōfita mo e kau ʻaposetolo kotoa pē ʻi he kuonga muʻa. Foʻi lao tatau pē naʻe ngāueʻaki mai ʻe he kau tama ʻi he Fuakava Motuʻa, Fuakava Foʻou, Tohi Molomona, ʻa mai kia tautolu. Foʻi lao tatau pē ʻoku tau talanoa ki ai he ʻaho ni. ʻA e lao ko ia ʻa e ʻEikí, pe ko e founga ʻa e ʻEikí, ke tau kumi ʻaki ʻa e melino, mo e feʻofoʻofani, mo e nonga, mo e fiemālie, ʻi heʻetau nofo fakakāinga, ʻi heʻetau nofo fakafāmili, ʻi heʻetau nofo fakakāingalotu, ʻi heʻetau nofo faka-community, mo ʻetau nofo fakafonua. Ko e founga eni kapau ʻe fakaʻaongaʻi ʻe he tokotaha kotoa pē. ʻA ia ʻoku tau talanoa ko ē ki ai ʻi he ʻaho ni. Hoko atu e lau ko ē veesi. Pea ko e taha ko e fono eni ʻa ia naʻa ku ʻoange ki hoku kakai ʻi he kuonga muʻa, ke ʻoua naʻa nau ʻalu atu ke tau ʻi ha puleʻanga, faʻahinga, lea pe kakai, tuku kehe pē ʻo kapau ko au ʻa e ʻEiki naʻa ku fekauʻi ʻa kinautolu. Pea kapau ʻe talatau kiate kinautolu ʻe ha puleʻanga, lea pe kakai ke nau fuofua hiki hake ha fuka ʻo e melino ki he kakai, puleʻanga pea mo e lea ko ia. Pea kapau ʻe ʻikai te nau tali ʻe he kakai ko ia ʻa e tala fakamelino, pea ko hono fai tuʻo ua pē, pe ko hono tuʻo tolu, ʻoku totonu ke nau ʻomi ʻa e ngaahi fakamoʻoni ni ki he ʻao ʻo e ʻEiki. Pea ʻe ʻikai te ne fai ʻe ia e tau maʻatautolu. Meʻa tatau pē ʻoku hoko ki heʻetau nofo fakafoʻituitui, tau nofo fakafāmili, tau nofo fakakāingalotu, mo e anga ko ē ʻetau nofo fakapuleʻanga, faka-community, mo e fakapuleʻanga. Hangē ko ē naʻe fai ʻe he kau tangata ko ia ʻi muʻa. Tau ʻiloʻi pē ʻa Molonai, ko e tangata takitau ʻiloa ia, ko e ʻeikitau ia. Ko e founga ia naʻa ne ngāueʻaki, tau talanoa ko ē ki ai ʻi he ʻaho ni. Tā neʻineʻi ke lea ʻa Nalesoni ʻo pehē, ke tau hoko ko e kāingalotu ʻoku fakalelei. Ka fai mai ha taha meʻa kiate kitautolu, fiemaʻu pē ke tau fakalelei. ʻI he fakafehuʻi naʻe pehē, fēfē leva lau ko ia ʻa e ʻEiki ʻi he folofola? ke mou fakamolemole ʻe ʻo liunga 707 ʻe 70. ʻOku ʻi ai e lau ʻi he tau mafai ke kiʻi lava lau ki ai ʻoku siʻi ʻetau taimi. ʻOku ʻi ai e fakamatala ko eni ʻoku ou lau ʻo aʻu ki ai. Kapau te nau fai, pea nau fakatomala, ʻosi ia, toe kamata foʻou e foʻi meʻa ia. Kapau ʻe taha, ua, tolu nau fakatomala, ʻosi ia, toe kamata foʻou e foʻi meʻa ia. ʻE ʻalu ai pē ia. Kae ʻoua leva ʻoku toki aʻu ki heʻenau fakahoko tuʻo fā ko e tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. ʻE fai leva ko e foʻi fili. Kātaki ka ke maʻu e tāpuaki ʻo aʻu ki he toʻu tangata hono fā. Pea te ke fai ha sāuni pe ko ha totongi fakafoki ʻo e meʻa ko ia ʻoku hoko ko ē kia koe. ʻI he vahe 99 mo e vahe 100, talanoa e vahe 99 ki he tangata ko ē ko John Murdoch. Naʻe mali ʻa John Murdoch mo e fefine ko Julia Murdoch. Pea naʻe fanauʻi leva ʻenau ongo kiʻi māhanga. ʻI he taimi tatau naʻe fanauʻi ai ʻe ʻEma Sāmita ha ongo kiʻi māhanga pea mate ongo kiʻi māhanga ʻa ʻEma mo e palōfita. Pea naʻe kole ange ʻe Siosefa Sāmita kia John Murdoch ke ʻoange muʻa e kiʻi māhanga, he naʻe mate foki ʻa Julia, ʻa e mali ko ia ʻo John Murdoch ke na tauhi. Pea naʻe ʻoange ʻe John Murdoch, ka naʻe toe toko tolu kehe ia John Murdoch mo Julia. Pea naʻe ului e tangata ko eni he taʻu 1830 ʻi Ketilani, ʻOhaiō, he taimi naʻe haʻu ai ko ē kau faifekau mei Niu ʻIoke ke malanga ʻaki e ongoongolelei. Pea ko e fakahā e vahe 99, ko e talaʻofa ʻa e ʻOtua fekauʻaki mo e tangata ko eni. ʻO e laumālie ngāue fakafaifekau ko ē naʻe holi ki ai ʻa John Murdoch. Pea hisitōlia ko ē pe ko e piokālafi e tangata ko eni. Naʻe faivelenga ʻa John Murdoch ʻo aʻu ki he mole ʻa ʻene moʻui. ʻI he vahe 100 leva, ko e taimi naʻe ʻalu ai ʻa Siosefa Sāmita mo Sidney Rigdon ʻo fai ʻena ngāue fakafaifekau. Taimi naʻa nau ngāue fakafaifekau naʻe hohaʻa hona loto, pe ʻoku anga fēfē siʻi nofo ʻa ʻEma, Siosefa Sāmita, ʻi hono mali mo e fānau, angeange hoa ko Sidney Rigdon. Hangē naʻa na hohaʻa mo e pata hanga leva ʻe he ʻEiki ʻo talaange ʻi he vahe ko ē hono 100. ʻE ongo tangata, mo fiemālie tokanga ki he ngāue ʻoku ou fai. Fekauʻi kimoua ki ai. He ʻoku ou hanga ʻe au ʻo tauhi homo fāmili. ʻOku ʻuhinga e vahe ia ko eni, e foʻi fakakaukau ko eni, ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo tokangaʻi ʻa e kakai ko ia ʻoku nau fai ʻa ʻene ngāue. Manatu ki he taimi ko ē ʻoku te ngāue he ngaahi fatongia fakatakimuʻa he siasi. ʻOku lahi ange hoto taimi ʻota ʻoku te mamaʻo ai mei ʻapi, he taimi ko ē ʻoku te ʻi ʻapi ai. Ka he taimi ko ē ʻoku te mavahe kita fai ko hoto fatongia. Palōmesi mai e ʻEiki he vahe hono 100. ʻAlu koe ʻo fai ʻeku ngāue. Te u tokangaʻi au ho mali mo hoʻo fānau. Tuku ho loto mo ho ʻatamai mo ho ivi ki he ngāue pe ko e fatongia ko ia ʻoku ʻoatu ko ē kia koe. ʻIloʻi ʻe he kau tangata ʻoku nau hoko ko e kau palesiteni, kolo mo e kau mātuʻa, pe kau fefine ʻoku nau hoko ko e kau palesiteni ʻo e Fineʻofa, palesiteni ʻo e Palaimeli, palesiteni lotu Fakasāpate, palesiteni ʻo e Young Women. ʻIloʻi ʻe he kau pīsopeliki ʻoku nau tokangaʻi e Young Men ʻi he siasi, kae tautautefito ki he pīsope ko ia ʻo e uooti, ʻi he nofo ʻa e kau uooti. ʻOku lahi ʻaupito honau taimi ʻoku fakamoleki ki honau ngaahi fatongia. Pea kapau leva ʻoku ʻi ai ha niʻihi ʻiate kimoutolu ʻoku ʻi ai e taimi ni ʻoku hangē ʻoku ʻai ke tau holomui pe fakamuʻomuʻa nima he fua hotau fatongia koeʻuhi ko ʻetau sio ki ʻapi, ko e fanongo mo e fakafiemālie ʻoku ʻomai ʻe he vahe 100. Ko e hanga ʻe au ʻo tokangaʻi ho fāmili. Ko hai mo ha toe taha te tau ʻave ki hotau fāmili ke ne tokangaʻi? Kapau kuo lea mai e ʻEiki, ko au eni, te u hanga ʻo tokangaʻi ho ʻapi, ʻa e meʻa ko ia ʻoku hoko ʻi ho loto fale, ka ke tāfataha ki he fatongia ko ia kuo ʻoatu. Hanga he ngaahi fakamatala ʻo e ʻaho ni ʻo akoʻi koe pea mo au ʻi he taimi ʻoku ta fepaki ai mo e ngaahi faingataʻaʻia. Pehē he fakamatala ko e lea naʻe fai ʻe he tangata ko Anthony D. Perkins, taha ia e ngaahi tohi tokoni kuo ʻomai he laukonga uike ni ʻoku ne pehē ai, ʻi he taimi ʻoku hoko ai e ngaahi faingataʻaʻia kiate kitautolu, ʻoku ʻi ai e meʻa lalahi ʻe fā ʻoku totonu ke tau manatuʻi. ʻUluaki, ʻoku ʻikai ke pehē ia ʻOku loto mamahi e ʻEiki kia koe pea mo au ʻi he hoko e ngaahi meʻa ko eni. Ko e ʻuhinga eni he hoko ʻeni he founga ko eni ʻoku talanoa ki ai e fakakaukau hono ʻuluaki. Ko e fili pē ia ʻa koe, ko e fili ha niʻihi kehe, pe ko e ʻoho fononga ia e moʻui ko eni. Ko hono ua, pehē ʻe he tangata ko eni, ke tau manatuʻi ʻoku ʻafioʻi ʻe he ʻOtua ia e ngaahi faingataʻaʻia ko ia ʻoku tau fepaki mo ia. ʻOua naʻa tau pehē ʻoku tau tuenoa. ʻOua naʻa tau pehē ʻoku sītuʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha taimi ʻoku sītuʻa e ʻOtua. Ko tautolu pē ʻoku tau sītuʻa mei he ʻOtua. Ka ʻoku fiemaʻu ia ke tau faʻa tatali ʻi he kātaki fuoloa ki he ʻEiki. He ʻoku ne ʻafioʻi pē ia ʻa e meʻa ʻoku lelei kiate kitautolu fakafoʻituitui mo fakafāmili. Pea te ne ʻomai pea ne tāpuekina kitautolu ʻi he taimi ko ia ʻoku ne pehē ʻoku ʻaonga ai kia koe pea mo au. Ko hono tolu naʻe pehē ʻe he tangata ko eni, ʻoku hanga ʻe Sīsū Kalaisi ʻo ʻomai ʻa hono mālohi, ʻa e feilaulau huhuʻi ko ia naʻa ne fai, ke fakaivia ʻaki koe pea mo au. Ke ta falala ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Naʻa ne ʻalu hifo ia ʻo ne foua e ngaahi meʻa ʻoku ta fou ai, ke aʻu ki he tuʻunga ʻi he ʻaho ni te ne lava ke ala mai ʻo fakafiemālieʻi koe pea mo au. Pea toki pehē leva e fakaʻosi ʻa e tangata ko eni, ʻene pehē, ta kumi pea ta fili ki he fiefia ʻi he ʻaho kotoa pē. Tā neʻineʻi ke lea ʻa ʻĀtama pehē, ʻoku ou maʻu ʻa e fiefia moʻui makatuʻunga ʻi he hinga, pe ko e tangata naʻa ku fai. Neongo e ngaahi meʻa ʻoku hoko kiate kitautolu, hangē ko e tama ko eni ko Anthony T. Perkins. Tama ko eni naʻe maʻu he kanisā. Kei kanisā pē ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Tama eni kau 70 ʻa e siasi. Ka neongo e faingataʻaʻia mo e faitoʻo mo e felāngaaki mo e ʻalu ʻo fepaki mo ia, ʻoku ne fakasiosio e ngaahi faingamālie kotoa pē ke fakahā ʻene houngaʻia ki he ʻOtua, ko e ngaahi tāpuaki ko ē ʻoku ne maʻu pea mo hono fāmili. Ko e fakakaukau ʻoku fokotuʻu atu ʻi he ʻaho ni, ʻi he vahe 98 ki he vahe 101. He vahe 101 ʻoku ʻi ai e talanoa mālie ʻa e ʻEiki ʻo fekauʻaki pea mo e ngoue vaine, mahalo sai ke u fakaʻosi ʻaki pē ha kiʻi konga siʻi ia. ʻA ia ko e fakakaukau fakaʻosi ia ko e ʻaho ni, pehē taimi ʻoku tau muimui ai ko ē ki he fakahinohino ʻa e ʻOtua, ʻoku tokoni e ngaahi fakahinohino ko eni ke maluʻi kitautolu. Kapau te ke ʻalu ki he Tokāteline mo e Fakahā vahe 101 veesi 42, lau ai mahalo ki he veesi 62 pe ko e veesi 63. ʻAsi ai e talanoa fakatātā ko eni. Pea naʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo e ngoue ʻo fakasiosio heʻene ngoueʻanga maʻa e kiʻi foʻi feituʻu. Kiʻi feituʻu ia ʻoku lelei taha ko ē he ngoueʻanga ko eni. Pea ne fekauʻi leva ʻene kau sevāniti, mou ʻalu ʻo tō ai ha fuʻu ʻōlive ʻe 12. ʻOsi hoʻomou tō e ʻōlive ko eni, pea ʻai ha fanga kiʻi ʻā takatakai ke maluʻi e ngaahi fuʻu ʻōlive ko eni. Pea ʻikai ke ngata ai, langa mo ha taua ke ʻi ai ha tangata leʻo ʻe nofo ai, ke lava ke ne sio atu, pea ne fakatokangaʻi pea ʻiloʻi ʻa e fili lolotonga ʻene kei ʻi he mamao. Ke lava ke fakaongo e fakatokanga ki he kāingalotu. Naʻe ʻuhinga e ʻEiki heʻene talanoa fakatātā ni kia Siosefa Sāmita mo e kāingalotu ko eni. Naʻa ku fekauʻi kimoutolu ke mou ʻalu ki Independence. Ko e kiʻi foʻi feituʻu he ngoue vaine, he ngoueʻanga naʻa ku fiemaʻu ke mou ō ʻo tō ai e fuʻu ʻōlive ʻe 12 ko eni. Pea mou langa ai e fanga kiʻi hedges ko eni, pe ko e fanga kiʻi ʻakau ko eni ʻe tautau. Pea naʻa ku fekau kimoutolu he vahe 57 ke mou langa ha temipale ai, ha taua. Kae fakatoupīkoi pē kāingalotu. Toe haʻu e fakatokanga Tokāteline mo e Fakahā vahe 88, ke langa e fale ʻOtua. Kei fai pē fakatoupīkoi ia. Toe haʻu leva e valoki he vahe 95. Pea hoko ko eni meʻa naʻe hoko ʻi Mīsuli. Ko e ʻuhinga, ko e ʻikai ke nau talangofua ki he fekau ʻa e ʻEiki. Pea talanoa ai. ʻA e kau tangata ko ē ke langa e temipale. Ko e silini lahi foki ʻoku ʻai ke langa ʻaki. Fakakaukau leva e kau tangata, kau sevāniti, e kau taki ko eni, fanga ʻeiki uiui, pehē nautolu, ʻikai ke tau hanga ʻo ʻave silini ki he kau tama fakahū he pangikē ke maʻu ha tupu, pe ʻave ke toe fakatau ʻaki ha stock and bonds, pe ko e toe ʻai ke tau toe fakatupu ʻaki ha paʻanga. He ʻoku lolotonga melino pea nonga pē fonua ia. Talamai ʻe he ʻEiki e foʻi fekau, toe haʻu e kau tama ko eni, foʻi lea faka-Pilitānia ko e second guessing. Toe ʻi ai ʻenau toe kiʻi foʻi fakakaukau ʻanautolu ʻoku lī ai ʻi loto. Toe ʻi ai ʻenau toe kiʻi foʻi fakapoto ia ʻanautolu ia. Pea nau tōsiʻi. Tuku pē ia. Tau manatu he taimi ko ē naʻe haʻu ai e fefine ko ia, naʻe tangi pē fefine pea ne ʻomai e lolo ʻalapasita, ʻo ne hanga ʻo tākai ʻaki e ʻEiki. Pea pehē atu e kau ākonga, tuku ia mo e mole silini, ko e lolo ena ʻoku mahuʻinga. ʻAve ʻo fakatau ko hono ʻuhinga ke tokoni ki he paea mo e masiva. Ko e meʻa talaange ʻe he ʻEiki, te mou feohi pē moutolu mo e paea mo e masiva ʻo aʻu ki hoʻomou mate. Ko au ia ʻoku taimi nounou pē ʻoku ʻi heni. Ko e ʻalu au. Tau toe hanga ʻe tautolu ia ʻo second guess. Tau toe hanga ʻe tautolu ia ʻo toe fakakaukau ia ʻoku kiʻi sai ange ʻetau fakakaukau ʻatautolu ia ʻi he meʻa ko ē ʻoku talamai ʻe he ʻEiki ke fai. Ka ʻoku talamai he foʻi konga fakaʻosi ko ē fakakaukau e vahe 141. ʻI he taimi te tau talangofua ai ki he fekau ʻa e ʻEiki, he tau ʻalu ki he fale tapu ʻo e ʻEiki, ko e ngaahi meʻa ko e foʻi lea ko e exactness. Ko e talangofua ʻoku pehē mai ʻoku tau ʻoku. ʻOku pehē mai ʻoku naʻe ko ē. Sio ange, talaange ʻe he ʻEiki, langa e taua ʻi Independence, Missouri. Ko e uhouhonga ia e kolo ko e temipale. Pea toki mavahe mei ai e kolo ke tuʻu ai e kau tangata leʻo, ke lava ke nau sio atu ʻo ʻilo e fili. Toe haʻu e kau tama ko eni, toe ʻi ai ʻenau kiʻi foʻi fakakaukau ia ʻanautolu. Hoko ʻetau nofo fakafāmili. ʻI ai e anga ko ē nofo e tamai mo e faʻē, pe ko e husepāniti mo e uaifi. ʻOku ʻi ai e taha ia ʻanau ngaahi meʻa ʻoku na mālohi ai. Mahalo ko e motuʻa ʻoku mālohi ha foʻi meʻa ʻe tolu pe fā. Finemotuʻa mahalo ko e ua pe tolu, kehekehe. Pea ʻoku mahuʻinga leva ke na fetokoniʻaki ʻi hona ngaahi mālohinga. Totonu ke tala atu he tama ki he hoa, pea ke ʻai ē. He ʻoku fakavaʻe e foʻi fakamatala ko ia ʻi he foʻi meʻa naʻe sio mata pea ʻiloʻi lelei, ko e meʻa ʻoku moʻoni. Toe hanga e finemotuʻa ia ʻo second guess. Toe hanga ia ʻo fie potoʻi e foʻi meʻa ko ē naʻe talaange. Ko e hā e meʻa ʻoku hoko? Ko e taimi ko ē ʻalu ai ko ē ʻo fihia, pea toe lele mai leva ki he mo tamasiʻi. Hā e meʻa ʻe fai? Te u fakatātā pē ʻoku nau mo Kaliola. Taimi lahi ʻoku ou talaange ha meʻa ke fai, toe hanga leva ʻo fakapotoʻi e foʻi meʻa. ʻAi pē ʻene fakakaukau. Pea hoko ko ē foʻi maumau toe lele mai tamasiʻi. Sinaua, ʻe ʻai fēfē e foʻi meʻa? Ko e taimi ʻoku ou lele leva ʻe hai e suka e taimi ko ia. Ko hono ʻuhinga, he kapau naʻa ke talangofua ki he foʻi meʻa naʻe tala atu, he ʻikai ke hoko e foʻi meʻa ko eni, ko eni, ko ke toe aʻu anga ua mai ai. Hoko ia heʻetau nofo ko ia fakasiasi. Ē? Tau ʻilo ʻa e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ʻoku ʻi ai hono tuʻutuʻuni ʻona. ʻOku ʻi ai e founga ngāue e siasi ko eni ʻoku fakalele ʻaki e siasi ʻi he nofo fakauooti, fakasiteiki, mo e siasi fakalūkufua. Pea ʻoku mālie e founga ngāue ko ē he meʻa ʻoku ui ko e tohi fakahinohino. Ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua ʻoku ʻomai ai ke fakalele ʻaki hono siasi. Ē? Talamai ʻe he ʻEiki ʻe toe fai nounou. Tuku ē. Tau toe hanga ʻe tautolu ʻo second guess e ʻEiki. Te ʻai pē ʻe tautolu e kiʻi fakakaukau ʻatautolu. Ka, sai pē ia. Pea ʻoku talamai ʻe he ʻEiki ia, sai pē meʻa ia ko ē, tautolu ʻikai. ʻAi tautolu ʻetau kiʻi lao ʻoku tapu ia. Pe ʻoku kovi ia. Pe ʻoku ʻikai ke ngofua ia. Ka ko e meʻa ʻe hoko he taimi ko ē ʻoku tau hanga ʻe tautolu ia, ʻikai ke tau muimui pau ki he ʻEiki, ka tau toe ʻai ʻe tautolu ʻetau fakakaukau ai. ʻOku ʻi ai leva e ngaahi maumau ʻoku hoko ʻi heʻetau nofo fakakāingalotu. Ko e palōmesi ko ē ʻoku ʻomai ʻe he ʻEiki ʻi he talanoa fakatātā naʻa ku talanoa ki ai. Te tau hao, te tau malu, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe hoko kiate kitautolu. Kapau te tau fakafanongo ki heʻene ngaahi fakahinohino, ki heʻene ngaahi tātalaifale, ki heʻene ngaahi tuʻutuʻuni, ki heʻene ngaahi fekau mo ʻene ngaahi fono, pea tau talangofua ki ai. Ko hotau maluʻanga ia. Ko e maka ia ʻe fai ki ai ʻa e unga ʻi he taimi ʻoku haʻu ai e ngaahi ngahau vela ko ia ʻa e fili. Ko e fakakaukau mahuʻinga ia ʻoku haʻi fakaʻosi ʻaki ʻetau lēsoni ʻaho ni. ʻOfa pē ke ʻoua te tau toe hanga ʻe tautolu ʻo second guess ʻa e ʻOtua. ʻOua te tau toe fie potoʻi ʻa e meʻa ʻoku ne tala mai. ʻOua te tau toe monomono fakamāʻopoʻopo ʻe tautolu ʻaki ʻetau fakakaukau fakaetangata. He ʻoku ʻafioʻi ʻe he ʻOtua mei he kamataʻanga ki he ngataʻanga. Ko tautolu ia, tau sio atu pē ʻo tau he ʻolisi fale ko e ngataʻanga ʻetau sio. Pea kapau ʻoku tau loto ke tau hao mei he ngaahi faingataʻa ʻo e moʻui ko eni, tau ako ke tau talangofua kakato ki he ʻOtua. ʻE kāinga ʻi he Peesi ʻUluaki Nalalafu, te u fakamoʻoni kiate kimoutolu ʻi he efiafi ni, ʻi he ngaahi faingataʻa ʻoku tau fetaulaki pea mo ia, kapau te tau kātekina ia, ko e palōmesi ʻa e ʻEiki ʻoku ne talamai, te tau toki fakamoʻoni ko e ʻOtua ia. Te ne tāpuekina kitautolu. Pea ka fiemaʻu ke ne fai ʻa e tau maʻa koe pea mo au, te ne fai ʻe ia. Ko ʻene kole pē ʻoku ʻomai ko ē kiate kitautolu he ʻaho ni. Tui, pea ke falala, pea ke talangofua kiate au, pea ke kātaki ʻo aʻu ki he ngataʻanga. Neongo e haʻahaʻa e moʻui ko eni, koeʻuhi ke ke maʻu e meʻaʻofa mahuʻinga taha kuo ne tokonaki maʻa koe pea mo au, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni.